Bukain tali potong saya. Bukain tali potong saya. Bukain tali potong saya. Apa tuh ya? Apaan tuh ya? Ada perputih perasaan itu. Wah, kayak pocong ini mah. Wah, nggak beres ini mah. Ya, apa ini mah? Zaman sekarang emang udah aneh, RT RW pade-pade nyeleneh. RT betang-tang, RW-nya beteng-teng. Semua masalah dianggap enteng. Ini cerita di kampung kita, yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar nggak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Eh, Mehmet, Bang Nuar, udah pernah dengar belum? Di kampung kita ada pocong keliling yang kepingin dibukain tali pocongnya. Itu mah udah denger. Kata orang kampung begitu. Serem dong, gue jadi takut nih. Emang lu penakut? Bet, lo nggak usah takut. Sereman muka lo sama pocong. Gila lu, War. Dibilang muka lu lebih serem dari pocong, kagak akur. Biasanya akur lo. Jadi ini penghinaan, di. Lu gaya lu, Met. Biasa dihina. Akur, War. Keluar juga tuh kata akur. Di, kalau memang hari itu ada pocong gentayangan, gue penasaran nih. Sama Bang Nuar, saya juga penasaran. Akur, di. Ah, modal lo. Akur doang, Mat. Santai aja, Bro. Ayo Pak Lurah. Ke rumah Pak RW. Iya, Pak. Benar Pak Edi, di kampung Sukamakmur ini katanya banyak pocong gentayangan. Dengar-dengar sih begitu Pak Lurah. Cuma saya belum pernah lihat wujudnya. Benar Pak Lurah. Mungkin ini Hansip nih yang pernah Benar lihat. Pak Lurah, saya dengar-dengar doangan dari warga. Ya udah Pak Edi, nanti kita cari tahu dari Pak RW. Mudah-mudahan Pak RW ada di rumah Pak Lurah. Biasanya sih nggak betah di rumah. Pak Edi tahu aja kalau emang Pak RW jarang di rumah. Pak Edi, itu benar pocongnya minta dibukain tali pocongnya. Aduh, saya kurang tahu Pak Lurah permintaan dia apa. Kalau minta nasi uduk sih saya beliin Pak Lurah. Dia minta dibukain tali pocong. Pak Usuk, cuman buka talinya aja kenapa nggak dibukain Pak Usuk? Kalau tali lontong sih saya bukain. Ini tali pocong. Nggak apa-apa Pak Hansip, bukain tali pocong. Hitung-hitung uji nyali. Ah, Pak Edi aja kalau suruh bukain juga nggak berani. Pak Lurah, siapa sih yang berani buka tali pocong? Ya udah, kita ke rumah Pak RW aja. Nanti keburu tidur lagi Pak RW-nya. Yuk. Udah. Bang Ajam, kamu udah bilang sama kakek kamu main di sini. Udah Bang Ajam. Tapi kamu pulangnya jangan malam-malam. Emang kenapa Bang Ajam? Emang kamu nggak tahu sekarang ada polling? Polling itu apa? Olahraga ya Bang? Polling itu pocong keliling. Hah? Pocong keliling? Iya Bra, sekarang lagi rame. Warga-warga lagi dihantuin sama pocong. Aku takut Bang Ajam. Makanya kamu jangan pulang malam-malam. Bang Ajam, bagaimana dong kalau aku ketemu pocong? Ya gimana? Aku aja nggak boleh keluar rumah sama Babe. Bang Ajam, Ibra mau pulang dulu. Mumpung masih siang. Udah Bra, kamu hati-hati di jalan. Ya Bang Ajam. Bapak-bapak, udah pada denger belum nih? Di kampung kita, Sukamakmur, itu katanya ada pocong gentayangan, minta dibukain tali pocongnya. Yang bener Pak RW. Saya baru denger ini. Iya, Pak RW. Saya juga udah santer dengar dari masyarakat kayak gitu. Kemarin aja Pak Lurah datang sini sidak. Ah, yang bener Pak RW, saya jadi ngeri nih. Oh, saya mah nggak percaya Pak RW. Pocong kan makhluk gaib itu Pak RW. Lu jangan begitu, Poy. Ntar kalau disamperin lu tau rasa lu. Ya, gua ajakin main gaplek. Ih, Emang pocong tuh encing lo mau diajak main gaplek. Kalau disamperin gimana lo? Poy, omongan lu tadi tuh ditarik dulu tuh. Karena warga di sini udah pada ngeliat itu ada pocong yang pengen dibukain tali pocongnya. Tuh, Poy, inget. Lu bakalan jadi pocong. Sekarang saya jalan nih, lewat kayaknya. Pak RW, seandainya kalau saya jadi pocong, lucu kali ya Pak RW ya. Boy, lu kalau jadi pocong bukannya lucu, orang pada jember. Tuh, emang Jember. Pak RW, Pak Edi, saya mah masih nggak percaya adanya pocong. Emang orangnya lu susah dibilangin. Emang lu susah lu kalau dibilangin sih. Udah deh, ngapain pada ribut sih, main lagi ya terusin. Pak RW, saya jalan nih. Emang giliran lu, Poy. Ya. Ayo, jalan baik kenapa? Kenapa lu nggak jalan-jalan? Jalan Pak RW. Pak RW, jalan. Pak Edi, Pak RW, kenapa? RW, jalan lah. Saya bilang, gua pada nongol di situ. Nah, saya juga takut, Pak Edi. Udahlah jalan. Ngapa pada rundingan ini? Kayak gue menyan nih. Poy, Poy, Pak RW, Pak Edi, pada ngapa ini? Genit-genit amat sama saya. Boy, Boy, ada pocong. Lihat tuh, angkot-angkot. Pak RW, ada pocong di mana? Pocong Pak RW, di mana? Di belakang lu. Di belakang. Mana Pak RW? Nggak ada itu. Pak Edi, benar-benar hilang itu. Pak RW, bener-bener nggak nyaman nih. Saya mau pulang dulu ya. Gak nyaman apanya Pak Edi? Anu Poy, di rumah saya udah nggak nyaman. Saya mau pulang dulu. Ya, bubar dong yang main. Nah, kurang atuh. Ya udah Poy, Pak RW mengontrol dulu ya kampung. Di sini kan berdua sama Salim. Ya, Ya, tinggal berdua ini. Ya, Pak RW Pak Edi pulang. Kita tinggal berdua, Lim. Iya, Poy. Lu tunggu sini dulu ya. Gue mau beli rokok dulu di situ. Ya, nasib habis dah yang main gaple dah. Hah, nggak beresin pada bubar yang main. Ah, Poy, sendirian aja lo. Pada pulang, Pak RW ngontrol, Pak Edi pulang, si Salim beli rokok, sampai sekarang nggak balik-balik. Oh, jadi lu sendirian, Poy. Sama juga gua kalau gitu. Selama Sarta sakit, gua sendirian terus, ronda, Poy. Bang Ucup, malahan Pak RW itu sama Pak Edi ngomelin pocong mulu. Saya emang nggak percaya pisan. Gua juga nggak percaya, Poy. Gua nggak percaya, Poy. Kalau ada itu pocong, gua ikat. Sip. Sekarang lu kudu percaya dah. Tuh di belakang lu, Sip. Tuh. Tuh itu. Sip. Lu kudu percaya itu di belakang lu. Tuh, di belakang lu itu. Tuh. Lu jangan suka acting, Poy. Ntar muka lu gua bungkus lo. Bang Ucup, beneran saya nggak bohong itu di belakang itu. Pocong. Nggak gua aja sebakul, Poy. Sama pocong aja lu takut. Bang, bukain tali pocong saya. Ah, lu macem-macem aja lu. Gua lagi sewot sama si Lempo ini. Bang, bukain tali pocong saya, apa Bang? Lah, lu siapa sih lu? Pocong lu ya? Iya. Pocong. Ya. Aduh. Jadi merinding. Astagfirullahaladzim. Ada suara orang minta bukain tali pocong. Apa benar ya? Ada pocong yang minta dibukain talinya. Ah, kabur ah. Mana pocongnya, Di? Gua penasaran sama pocong. Jangan begitu dong, War, ngomongnya. Nanti kalau dia nongol gimana? Justru gua ngarepin dia nongol, Di. Tuh kan, tuh, no, udah nongol no. Pocongnya, dia minta bukain talinya. Mana? Gua penasaran, gua cekek tuh, Pak. Bang Anwar, kalau mau cekek-cekek itu di pocong. Saya mah kagak berani, mendingan gua pergi deh. Ayo Bang Anwar, cepetan. Baru kali ini saya lihat pocong. Hei, pada Pak RW ini. Ada apa ini? Wah, ini bener Pak RW. Baru kali ini saya lihat wujud pocong. Saya sampai takut, Pak RW. Ah, nyali lu kecil. Ntar juga lu pada dibungkus kayak dia. Lihat Pak RW, ini mah bener-bener nakutin. Pocongnya nongol di depan kita. Untung saya nggak cekek. Kalau cekek mati. Anwar, pocong itu kan orang mati. Ngapain pakai dicekek? Au nih ada-ada aja. Mau minta dicekek sama pocong kali. Ah, Pak RW jadi penasaran. Pak RW pengen lihat nih pocongnya kayak apa sih. Susup mana Usup ya? Ya. Sup, Siap Pak RW. berangkat. Berangkat kemana Pak RW? Lihat pocong, Sup. Kata Bang Anwar sama Pak Edi nongol dewek. Pocong mah serem. Yang imut mah Hello Kitty. Bisa aja lu, Sup. Lu ngerasain SMA juga ya? Nah, saya emang kagak lulus gitu. Udah deh Pak RW, saya mau pulang aja dah. Saya ngeri lihat pocong. Apalagi gua. Emang lu penakut. Ya udah kita paranin tuh pocong. Pak RW pengen tahu kayak apa itu pocong. Pak RW Yuk. duluan. Yuk. Nah, ini Pak RW. Yang tempat semalam yang saya lewatin di sini nih. Oh, begitu. Mana kok nggak ada? Bener Pak RW. Kemarin malam saya lewat sini, ini tempatnya. Ada penampakan di sini. Kalau nggak percaya tanya Pak Anwar. Iya bener Pak RW. Kemarin di sini. Ah, masa sih ada pocong minta dibukain talinya? Wah, kalau tahu begitu saya nggak ikut Pak RW. Akur cup. Tuh kan Pak RW, dengar suara nggak? Dengar nggak? Ada suara yang mau dibukain tali pocong. Apa gua kata? Bener nggak tuh Pak RW? Jelaskan. Nah, iya Bang Anwar. Wah, iya bener tuh. Itu dia pocong. Iya, Pocong itu yang minta dia, dibukain talinya. Jangan lebay Pak, cepetan bukain tali pocong saya. Jujur Pak RW, kali ini saya benar-benar takut. Pak RW aja yang bukain tali pocongnya. Iya bener, Pak RW kan pimpinan. Pak RW aja yang buka. Lah, kok saya yang buka? Pak RW, saya bantu doa aja dari belakang. Akur Pak RW. Ah, lu agur-agur aja. Nyali gua ini, gua juga membukain tali pocong bingung ini. Lu mau bukain gua nggak? Kalau nggak mau kecekek nih. Iya, ntar saya bukain dia ya. Ya udah, nanti Pak RW yang bukain tali pocongnya agar mayatnya tidak penasaran. Saya bantu doa, saya Ya, bantu doa Pak RW. Bantuin doa aja. Sama-sama. Oh, gua bukain tali pocong lu. Tapi lu jangan ganggu masyarakat di sini ya. Lu janji, Cong ya. Lu jangan ganggu masyarakat di sini. Ntar kalau lu ganggu, gua cekek lu. Gila Bang Anwar. Pak RW berani banget mau nyekek pocong. Kita liatin aja keberanian Pak RW. Pak Edi, saya merinding nih melihat pocong baru kali ini. Cong, ini gua mau bukain tali lu nih ya. Tapi lu jangan ganggu lagi, janji. Sini gua bukain. Jangan di situ, jangan di pinggang aja. Gila nih pocong. Minta dibukain aja milih-milih. Aneh nih pocong. Udah, yang ini. Hati-hati Pak RW. RW, hati-hati tuh. Pakai doa. Nah, gua udah buka nih tali lu nih. Udah pergi sana. Terima kasih Pak RW. Akhirnya saya bisa selfie-selfie. Waduh, lu minta dibukain tali pocong untuk selfie-selfie doang. Waduh, pocong selfie nih. Iya bener tuh, aduh. Cong, cong. Gua kirain pocong beneran. Gak taunya bercanda lu. Waduh, dia ngilang. Waduh, Pak RW, hilang beneran tuh pocong. Wah gawat nih. Waduh, dia ngilang. Berarti pocong beneran. Aduh.